Danas nisam Evo od mene Cekija, danas mi je rođendan, ajde te počastim. Ajde, ti si živ. 45 moja, ti kako ono ime? Diša. Moja Dišo, u srcu 20, u nogama 40. A u glavi? U glavi onako 15. Ma neke 40 sve. Ovo je tvoje što praviš ovdje. Dok krenste, damre, jel ovo vaše ovo? Ovo sve vidiš to. I ono gore brdo. Nima je ono gore brdo, ono je sve moje. Najjači je čovjek Brdo ovdje. pokrio će, brdo pokrio. Ja i ti smo miševi na pijaci. Nula majke. Vidiš ti to. I ono gore brdo, vidi gore snimi i ono je moje sve. A ti si pokrio brdo čovječe, jebote. Čujem da hoće asfaltirat prskom u kost, kaže hoće da asfaltira baš. I ti odeš 7 dana na moru, plivaš ovako gore. Knjige, sveske, gumice. Vidim. Nemoj ti spuštat ga dole. A šta je ovaj s biciklom se primakao puno? Pa ja. A moj krompir. Dedo, malo ga nazad. Dobar dan, familijo, na plus 40 idemo na Buvljak u Zencu. Nije nas bilo. Jesam li okasnio malo? Pa kako 10 sati, Bog te... Ej, okasnio si danas. Eto, vidiš kako i mi okasnimo. Moramo kasniti, džabaj. O mali! Ovo nam govore da smo kasnili, ali moguće 10 sati, pa nije vada pijaca od 5 ujutru do 6. Ovo je smak svijeta. Šta je reći ovo? Pa vidiš, nema naroda, Nemoj zezat. Neko kaže inspekcija, neko tamo van. Pa šta ta inspekcija konta sa nama ovim? Pa nema, znaju oni kad trebaju doći. Čim prvi van plate, penzije, Da se namire. Ja. A majko, gdje nam je ovaj ovdje, jel živ? Nema, Elvir bio i... Uzeo je pare, men se čini. Nije, boga mi. Čuj. Došao, izložio robu, tamo van gleda šta je ovo. A neka je znači bila halabuka i gas. Znači samo ti se ne bojiš. Ma dobro, šta me briga, pa šta je ovo? Ma jabalan, što kažeš? Uzmi, nek nosi, hajde, halal. A neće, neće, 10 sati, on su već otišli. Ma nije ni bilo, rekli su da će doći, ali nema. Slušaj, neko je to bacio pat. Ma jaba. Neko je bacio pat. Pa je 100%. Gdje nam je ovaj mamo sa ovim šampionima, Goran se zvao. Ima, ali nije on došao, ja mislim da mu je mama došla. A mama je tu, aha. Odeš smo vidjeti mamu. Ništa, aj sve najbolje. Aj, čau. Nema nam Gorana danas, nema. Sad ćemo ga pitati. Prašine, Bog te prava ona pijaca kad dođeš na prašine. Ima li motorki, mali? Pa gdje si, Lutko? Jes, po crno, jes to bio na moru? Joj, vidi boje, vidi, gledaj ti gdje. Hajde vamo. Hajde vamo da vidim kad nas vodiš u Makarskoj. Ima 100 godina ima. Drži, jesi dobar? Dobar, šta ima? Niti onaj što mu daješ Nemcu 200 eura, ima ga danas. Tu je onoga, tamo ima konferenciju. Za vanjski. Ala, Vrki, za tebe. Za tebe, stranka. Jo, vidi ga, jel tačno da ti je digao 200 eura Nemcu? Neće. Imam poklon za tebe. Imam poklon, odi vamo. Imam poklon, aj mogu. Odi vamo. Odmah napada, gledaj. Ima li ovoga vamo ovaj što? Enoga, tamo već čekao, vidiš. Gledaj ga, ko zapije? Ko zapije? Zapijeta. Ovdje da vidim, malo mali. Evo, nismo da ti je rođendan, Je, danas je. Joj, sad ćemo da častimo. Drži. Joj, vidit će, vapi se udaraju. 45. Danas slavimo rođendan na pijaci u Buvljaku. Uzmi bujru. Ne mogu falati. Ne mogu, znaš šta je posle. Ako će vape male, ne mogu posle pive i onda ne znam gdje sam prispio. Može. Šta ima inače? Niješ nikad boje dobiti ovako podnost. Eno ti 5 maraka radne u ne hlače. Čuj. Bogom. Najjači je. Mora platiti kredit, tako? Jel kredit plaća? Koliko dugo ješ kredita imaš? Ma evo kreditima, 7 kredita vraćam. Jebu. Sunce ti kalajsano. Jebu. Ovo je tvoje što praviš ovdje. Dok krenste, damre. Jel ovo vaše ovo? Ovo sve vidiš to. I ono gore brdo. Nima je ono gore brdo, ono je sve moje. Najjači je čovjek ovdje. Ja i ti smo miševi na pijaci. Nula majke. I ono gore brdo, vidi gore snimi i ono je moje sve. A ti si pokrio brdo čovječe, jebote. Čujem da hoće asfaltirat prskom u kost, kaže hoće da asfaltira baš. Ima pare.
Ima pare, di nam je ovaj mrki vam? Evo ga, sad upotio drugog tamo. Gazda, smijem li ja uzeti ovo? Gazda! Marki, obećao sam, morao sam te počastiti, džaba je. A ovo što sam ti ne pregovorio? Ovo je, nije nego, zato što si mi drag. Ali pazi, pa dobro i ti s mene, ali slušaj, Oliver, sad kad god naiđeš ovako mi ponesi. Oće! A jes nama, čuješ šta kaže? Gazda, nemoj mi odbiti od cijene, sa što mi on dao. Znači, danas je dobar 210 eura, sa ovi 10. A može, dragi, gdje i trpaš toliko? Dedo! Pa kako si mi čoveče, dobri? Hvala, kako ste vi? Nisi mi bio ovdje dugo na ovome štandu što se tiče. Nisam, pa eto sad malo blizu mi kući, znaš, pa godine čine svoje. Koliko je ono godina? 77. O, šta je to, momačke godine? Pa pa onda mi je lakše malo gdje je bliže, a gdje dalje ne idem. Nena je u životu? Nena je kod kuće, ona je išla po pijacama, znaš ono. Znam ono, je. Ja sad malo po kući vrti se i... Neću mam, to da popiješ kao ne. Danas mi je rođendan. Bez aplikacije. Čestitam. Hvala ti, živio. Evo cena za rođendan. Dobro. Znate sam rekao, kako ne iđe ovako da ponesi? Danas sam došao da proslavim rođendan. Nama radnicima, Danas sam došao da proslavim rođendan na Buvljaku. Čuje piće, čuje... Evo ti! Sada moram uzeti, pa nema na ulaz, ovdje sad. Pa ništa se vredilo će vape, nego ovo. Ovdje sad vamo uzeti. Ovdje sad vamo uzeti. Ovo se ne ide. Ovdje moram uzeti, jer nema vamo na ulazu čokolada, bit će vamo kod ovo. One je istaknuto u rokama. Nije, nemoj zezati. Eto ti. Znači, mafijo moja, a? U prodavnicu kupio, ne istaknuto u rokama. I to samo Snickers, zgodniji, vidi ga, vidi što je sređen. Odi vam da te pitam nešto. Jaro, daje po cena. Odi vamo, dijelimo po 100 maraka danas. Neće, ima pare, me se čini. S parama, ova je iz Njemačke 100%. Iz Njemačke. Sreća, pa od njega niste napravili prevaranta ko što ste ti sinovi. On je iza kamere. Pa zato je dobar. Živio. A moj dragi, uvijek veselo. Dobar dan, gazdarce. Treba smo mi sebi, damire, kup kišobran. Kišobran da nas sunce ne opajdari. O, gdje si ljepoce, ne vidim ti za ti, gdje se uvukla tamo. A evo je vamo, bu. Pa gdje si, lutko moja, kako si mi? Ma nikako. Šta je reći sad, kakvo Ma uvijek nešto? nikako, Šta je reći? Bolesna sam. Vidim novi tetovaža, imaš bogati Ma prista. to kako sam bila ispod ljudi. Nemoj zezat! Boga mi. Ovo znači svaki koji je poljubio ti ga tetovirala. Tetovirala sam u ime, dajde cenera Evo pobujem. cenera, Da ništa danas nisam evo od mene Cekija, danas mi je rođendan, ajde te počastim. Ajde, ti si živ, 45 moja, ti kako ono ime? Diša. Moja Dišo, u srcu 20, u nogama 40. A u glavi? U glavi onako 15. Čekaj, koliko imala ona godina, 50, još nešto. Staretina živa. Ole to voli. Voli ga. Neka, nema... Znaš kad je unutrima da je voli sve, a kad nije unutrima ona bježi. Ej, buraz. Znači, sve je fino dok ne mušca ne bude. Sve to dobro, dok god mušca ne zaviri. Vidiš li, buraz, koliko nema naroda. Šta je reći danas, moja ti? Pa ima neki vašeri, pa nigdje nikoga. Kakav vašar sad? Ima u Visoko, imaš Ajvatovci tamo. Iz nigdje nikoga, mi smo došli da se ja sunča da mi pocrnula da ne idem na more. Izgledaš mi ko iz Makarske da si došla. Ma da bježi tako. Ozbiljno, boju si dobila, sve fino, vidim imaš za palt sve. Slabo jedem. Što? Pa nemam. Ma jebem ti se. Kako dobila sam cenere da pričam ti. Bili ne bili ako će ona doći doće. Ma jebim. Čuj, Mejra se zove, što je lijepo ime. Mejra. Mejra šeta, znaš onu pjesmu? Mejru! Mejra šeta. Da, uvijek raspoložena. A ja. Ćao Mejro. Ćao Mejro. Ćao, pa je Mejra naša uvijek raspoložena. Nema nam ovog zlatnog, vidi ovo. Ovo ti je jami i gas. Ali evo ovdje je sve pošteno pa nema razloga maznuti. A je danas nešto drugačije, malo baš neobično. Nema svijeta sad. Zbog čega je tu malo slabije? Možda je svijet otišao na kupanje, Damire.
Evo da se malo očaše. Samo da se očaše, da me krene, ja ode dalje. Vidim... Volite sitni, volite krupni. Vidim... Nemoj ti spuštat ga dole. O šta je ovaj s biciklom se primakao puno? Pa ja. Pa moj krompir. Dedo, malo ga nazad. Treba tebe prišamariti što tako uvoločiš se. Dajte meni krompire pa ja daj. A Boga dragog, šta je ovo ovako svi nervozni od ujtra? Tako ti je. Je ovo uvijek ovako ovdje na ovom Ma nije, podnevu? ba. Evo, danas slabo. Nešto slabo, šta je? Došli smo da istražimo šta je. Dedo, malo ga nazad. Dedo, nazad, upančeš, bogat. Ima i paradajz. A Bože moj, dragi uvijek. Šta kažeš, šta si ga dovuko? O, vidi dobri ljudi, a jaja gužve, kako je Brko. Vidi boje, vidi uređaja. Koliko si Manu odmah na prvu da pita? 3-4. Dobar si, to je za zagrijavanje, gazda. Kako si? Gdje si? Crni, gdje si? Danas mi je rođendan 45. Daj nam svima piće, vamo. Daj nam piće. Nema para, danas na pijesi, ali ima. Svaka čast. Evo vidi. Reci mi. Što si me izbjegao u turbetu, nikako nisi htio prići. Nisam te vidio, čoveče, dragi. Vidi ovo, vidi. Ima čegut, svaka. Ja mislim, Svaka. ti mene mrzi. Ne treba, hvala, meni je rođendan, ja moram čast danas. Ti moraš. Ja časti. Gdje si crni? Hvala, živio. Daj nam svima suđe jednom vamo. Hvala, živio. Uzdravio da ga docekaš još. Ako Bog da. Hvala, došao sam. Podijel ti nama i para. Da si zdravi živ. Jele? Popit ću ovu pivu pa makar umru. Tako je, svaka čast, nije svaki dan rođendan. Ja ću jednu malo rakisu na plus 40 da me ono pravo smiri malo. Eto, gdje si ti dobio tako oboje? To bio u Makarskoj, gdje si? Na Parskoj. U Makarskoj? O, zgodni! A vidi, je Bog iz nje priča, Boga. Šta si ti uposti u turu? Kako će prijatelji moji? Dobro ti, prijatelju. Ja vidi ga, isto da nešto trenira, Boga. Sjedi, šta si ti pop gazda, uposti u turu? Trenira, krade diže, bolan one, gore u portu mi pa... Neka. Daj mi jednu pivu, jebi ga. Tamam, dobro. Evo sirotinski pomalo. Ti zdrav bio i da ti Živjeli! budeš to sretnije rođendan. Živio! Živio, pajdo. Da naspiš u doroki. Pa opet. Jest, ajde, bogat. I nema nigdje ljepšeg rođendana proslavnog na pijaci. A gdje se Olivere, volan, šta ima? A sa dobrim ljudima. Dobri ljudi. Još kod Omera je. Kod Omera ovdje isto da nas je Bog sam. Eto ti. Gdje su pare jebu? Kako kaže onaj, evo džepa gdje su pare bile. Ne mogu falati. Ne mogu, ja vidim ovdje samo muško, nikad žensko ne vidim. Bilo, a danas nešto slabo naroda. Što je reći pa je slabo naroda? Bilo je pad prošli. Je li bilo dobrih hoka? Znaš šta je ovo dobro mjesto kod vas? Ne more nijedna proći da se ne vidi. To je to. Dobro, to je samo onda gledanje uprazno. I ovo je uprazno gledanje kod kuće pucanje. Ko imaš šta kod kuće, ako nemaš šta onda? I ovdje da nemaš ništa. 13 godina. Nemoj zajebavati. Moraš li mu šta naći? Ja, imam za tebe, uvijek sam nudio tetku, sad ima jednu rodcu. Tvojih godina, ol ti Boga po polovčete. Ne mora biti mojih, nek bude ona i mlađa, ja se ne bunio. Ne se ja bunio. Znaš šta je problem kod nje, ako vidiš ono oće pa neće, razljuti se i pođe grizd. I zna ga i odgrizd odmah. Pa dobro, sad bi ja nešto rekao, neću pred kamerom, a rekao bi. Gdje si mili? Ne bi, neću. Bogataši ovako radi. Ovo samo bogataši žive. Šta je ovo ovako ovdje? Ovo je štan za bogate. Uisto da smo u Makarskoj, čovječe. I koja... Kaj ti poguraj? 45. 45. Fine godine, ali boga mi, kad vidim vamo s Brkom. Brko, šta si rekao kad ideš za Makarsku, čujem da te čekaju tamo. Hoće li biti? Hoće. Tu vam je drago. Živjeli, pa odeš i mi dalje, ostadošmo dugo ovdje. Živjeli, živio. Eto, trudimo se onako malo. Jest. Eto ga. Živio Pajdo. Evo je Olivere živio, ti meni zdrav. Živio. Svako dobro. I tebi tvojom kamermanu tamo lijepo. Jest.
Ćao vam. Ćao. Bože zdravlja. Dedu. Pa šta je to nešto šta si mi se šnjuždrio? Nisam ništa. Da nije valjda pijaca onako malo mrljava? Pa vidiš, nema naroda. Šta je ovo danas? Isto da su nigdje otišli svi. Ima. Da nisu ošli tamo gdje su oni gologoze na more. Mora biti. Mora biti. Imaju para da troši. A mi ovdje, ovi jadnici u Bosni na plus 4 sidi, radi, kupi sjeno. Jesi ti sjeno riješio? Pa ima još malo. Koliko će bibala šta kontaš? Pa jedno 300. O, pa dovoljno. Imaš tako od kravice kod kuće, šta je? Imam. Ja kravu ima čer, 2 krave juncu. O, fino. 2 ovce. Pomalo se zabavljaš. Jes. Ma neka. Neka fakla. što kaže. Na Ma fakla. ja šta. Živit na selu, a ništa ne držat griota. Tačno. Griota, boga mi, dosta ima A da na ne faka držat. ima. Je. Je kad nema kad isplatnosti, uvijek ima. Tačno. Uvijek Ko hoće ima. radi, ko misli na život, on će imat. Tako je, A neće prositi gledat šta ko jede i kako jede. tako je. Živio. Ajde sam bio. Mom naravno, jesi mi lijepa. Joj, kak se zoveš? Alma. A joj, jesi mi Almica, isto princeza. Alma, ona čekaj, danas je meni rođendan. Sretan rođendan. Hvala ti, evo i tebi za sladoled. Evo, vi šta, ćao. Aj, ja. Šta je ovo? Mali, šta prodaješ tu? Šešire. Koliko je šešir? 5 na. Jesi kupio to damre? 2 i tebi i meni. A je, vidi što je te krenulo, bu. Evo i tebi damre. Joj, kako izgleda, baš mi interesuje kako izgleda sa šeširom. Vidi ovog šešira u bakćeve, neobične. Kako je giganti? Šta je ovo sve rasprodano, bogat? Joj, dobra roba se uvijek brzo proda. Crijeva ti cvrće kad ne jedeš, njega. Čuć, crćemo, tu i meni bogati, kod mene isto tako problem. A neće hljeba. Kad je prazan stomak, burlja unutra. Gdje ćeš ti, Dugi, drži? Gdje se žuriš, kućeš? Onda vi tu uzeti. Gdje su kese, gdje je gut? Tek došao je. A, još nisi gutu nasiko, znači. Dobar. Ovdje, kači, ne viruju. Evo ga Čelikovac, A ja gužve ovdje, ovo vidi ovo zeleno, mali ti se ne možeš sakriti u tom odijelu nigdje, Bog te. Jest vruće. A gdje onaj mali odavdje što je prodavao? Gdje? A ti je taj? O, pa ti si ovaj odavdje, ja nisam te nisko to frajeru. Pa gdje je Čača? Otišao neđe tamo. Čuj! Ne, znači udario si u sve poslove. I šeširi i ovo. Svaka čast. O, gigante! Gigante, moram te počastiti danas. Ime? Rođendan mi je tugo, moja 45. Pa 20 ja stariji. Samo? Pa to dosta. I to što kažeš. O jebot, ja sam ženio kad se ti rodio. Dobro si. Gdje ćeš, gdje letiš, kućeš? Pa tu. Ovamo se, ovamo da vidim šta radi. Pa jes malo, što nisi šešir sebe uzeo jedan kakav. Ajde mi mislite neko da umim nekog kauboja. Nekog John Wayna. Eto, šta je ovako pijaći sam nešto mrtvaj? Pa ne, vruće. Evo vidi zgodnog bogatog krećku upiđiš. Pa za nisi okasnio za krećenje? Nije, kaže. Pa kupit će hoće kreći. Možda. Evo ja i mrzim ovo kreće. Ja volio kopa kanal ne kreće. Ja sam krećio jarane 3 dana, a mala mi bovam garsonjera 20 kvadrata, jebote. 3 dana sam se ja mučio. Neće niko. Znaš šta je to kod tebe dobro kad je ta mala garsonjera? Ne može uteći. Ne mere. Ne mere, ona najdalje. Jel uđe i gotovo je. Gotovo je, samo skika. To objaviti. To ćemo objaviti. Živio. Sjeci onu. Ono ću isjeć, naravno. Ja nis ništa loše ni rekao. Drži mali, samo te pozdravim. Kakav si? Sad ga već počma grijat, Bog te već je 39, ja mislim. Sad ga već ugrijalo, a mi radimo. Ljepotice, kako si? Gdje si? Zdravo, kako si? Ovo Brke, kaže, umro Brko. Evo ga vaskrco, dragi. Boga ti Brko uskrsnuo, šta je ovo? Daj da ga pozdravim. Taj je Šta je ovo, čoveče?
Gdje si ti zgodniji? Šta si to uzmeo, gaće? Gaće. Nemoj mi reći da duge gaće nosiš sa 40. Moram jebati. Olo, volam sad se bez gaće, ovo da na ovoj temperaturi, šta će ti gaće, Boga? Koliko ti je godina? 75, na zdravlje nastala. Nemoj 76 nastala. Svaka čast, šta si ti radio pa si tako očuvan? Jesam očuvan na građevini radio. Ozbiljno, za 75 godina, Boga, mislio školski. 40 godina na građevini. Odakle si rodom? Ja sam od Foče rodom. Vidim da imaš naglasak. Od 74. sam u Zenici. Svaka čast, svaka čast. Oženjen, neoženjen, rastavljen? Oženjen, ja šta je 8 unučadi jebe. Čuj, kontaš li ostati sa ovom još ili... Kuću dalje jebe. Pa šta ja znam kontam da neš tako promijeniti? 76 godina kuću dalje. Šta se smije, moj gospođa? Kontam da neš tako minjat, bogat. Pa Brko moj što laže u svit, kaže umro Brko 100. Ja živio, a Omer je umro. Koji je sad Omer, nemojte nas gledat. Omer što je rekao. Ja kad god dođem, a jest, svidio mafije, kaj je umro Brko. Brko da znaš, džaba sam pustio 6 suza, ono ti živ, bogat. Eto, živio. A bogat je svidio čovjek uskrsao ponovo. A rekao, danas će nam Oliver duće, sam rekao. Ja. Danas mi je rođendan. Moram počast, makar malo za sladolede. Hvala, živio. Zdravi, živio, hvala. Godina. Sretan rođendan. Hvala, Brko 45, Boga ti drago. Damre, imaš još jednog cijenjera, ne treba. Evo, tebi za Brko, ovo je za sladoled i za pivo. Zato što, ajde, vidim da je slabija pijaca bila. Slaba je, skrovo. Nema veze. O, pa gdje si? Sad ćete... Ajde, neki sasvim. Bili slagali, Brko umro, čovjek živ. A ja gledam neko, jel on mu je brat, kaže on. I meni je 70-a nastala. Nemoj zezat. Brko, još 20 godina ćeš ti živjeti onda. Još 20 godina. Znaš šta? Jesi, kako si? Ja ne bi da te zadržavam. Dobro. Samo da pozdravim tvoju ekipu, dobro, da ti čestitam rođendan. Hvala ti lijepa. Da si mi živ i zdrav, pa makar još 100 godina. Eto. Ja stvarno žurim, sad trebam utri da krenem na more, vidimo se. Ideš, Makarska, tu će... Joj, sjet me se ono kad budeš ulazila u plažu. Ja nisam bio na moru kako mi je baba umrla. Olivere, da upoznam, da vidim. Draga gospođo. Znaš kako ja tebe pratim? Pa vi mi izgledate ko ona Elza, ona ljepotica, one barbike. Vi što ste mi sve u boji lijepo. Gdje ste krenuli? Pa vraćam se. Ajmo malo prošljeta, gospođo. Uzmite me s ruke. Bogu hvala drago. I ovo doživi. Tako je, gospođo. Jeste vi sami došli na pijacu? Pa sama. Jeli? Evo ovdje sam ja blizu. A gdje? Imali kakav dedica ili nešto? Ima kod kuće. Zašto on nije došao? Pa ne mere po ovoj vrućini. O, ne može, vi možete. Pa je dobro, koliko je on stariji? Ja sam mlađa. Upravo ste. A izgledate mi onako baš i vitalno. Šta ste radili vi prije? U proizvodnji. Lupala presom i peglu. U normi. A ste mi baš lijepo obučen. Danas ste mi pravo onako u ljetnom izdanju. Joj, rekao, tebe kad vidim na televiziji. Ma da mi ga, rekao, vidi tu uživo, u blizu. Evo, baš kad se potrefi, sretošmo se danas. Jes, eto. Želim vam lijep i ugodan dan. Hvala i tebi da bude sretno. Živjeli. Pa di si legendo moja? Jesi mi dobar? Gdje si krenuo, kućeš? Danas si mi sam ko Havaje, ono, vidiš u fazonu. Super mi izgledaš. Reci mi koja je ta što je tetovirana, šta je ovo? Smijemo li snimiti ili ne smijemo? Nemoj ovo. Čuj, ovo je zabran. Gdje si mačak? Sam ošao u Mostu, 67. Ja? Ovo je tada, eto to. Lijepi dani mog djetinjstva. Inače ti... Dobro, evo malo došli kroz pijacu da se zezamo. Gledam te čest. Eto, saš biti i ti sa nama. Hvala. Živio? Ja. Živio. Sviraš li malo? Pomalo sviruckam harmoniku. Moram kupiti. Aha, super. Gdje si, gazda? A ja gužve, šta je ovo danas? Bravo. To je ti vruće, Bože dragi, šta je ovo? Evo ovoga tvoga. Mogu ti reći da je vrijedan. Neću ga ništa pitati, on se ne voli snimat, ali je vrijedan. Čekaj, njega ako snimiš. Ja? Bez njegovog znanja, naljuti se. Nemoj se onda, nemoj ga snimat, Damir. Slušaj, od mene mu plati pivu u Makarskoj, zaslužio je. Od mene, zato što je ovako vrijedan. I nemoj ga mijenjati, dobar je. O, Dugi,
O čoveče, vidi ko te... Jesi dobar mačko? Nisam. Šta je reći sad? Šta je... Jebeno vrijeme. U šešir da ti dade da ti je ljepši, jel? Imam jednog auta, ali nekak korist od njega. Šta da nije malan, bogati, pa da ono do ovdje dođe, razumiješ? Tako. Ovo je onaj, prisneš dugme, on se raširi malo da izvineš. Eto ti, kakva je pijaca, šta je reći? 0 bodova. Pa čim se kupim kući, znači vidiš... Od 10 sati skoro tek. Pa šta ćeš, nema narod para. Dobro, znaš šta Sezona je? ide, mora. Gdje si ti na more? Niđe. Aj, nemoj mi govoriti to, svaki spominje Makarsku, Brela. Onaj vić ide 20 dana, onaj mjesec i pol, onaj. Da ti kažem iskreno. Ja? Svi ćemo mi otići na more. Pazi, 8. mjesec priprema za školu. To kreće škola. Registracija. Ha, to da ne pričam. Počneš ovi svi što idu na more plakat će u 8. mjesecu. Pa neće plakat, ali kaže, znaš kako to ide, dođe 8. mjesec priprema škole. 9. krene, de knjige, i nemate nigdje, jaran. I ti odeš 7 dana na more, plivaš ovako goš, knjige, sveske, gumice, šiljala, i onda svišti i obuća. Ne moraš se ni opustiti. Ne možeš. Dok je rijeka i vijeka, tu se možeš i okupati. Upravo si. Kako god ja vidim sebe, ja ću kod tebe na kupanje, rijeka i... Zakon, ba, ja se kupujem, vidim me zdrav pao. A što pričaju, fabrika ova, fabrika... Ma, ne, pusti to, pusti to, vidiš ovo zgodniji. Pa gdje si jedno? Kako si, lutko moja? Pa gdje si jedno? Šta si to uzao, priglavke, bogat? Nije Boga uzao ženi majice. Nemoj zezat. Ja sam Boga. Kad si joj zadnji put ovako kupio nešto za poklon? Ba ja uvijek kupim. Koliko sa njom dugo? Ba ima preko 50 godina. Bili je minio, sad pošteno mi reci, evo dok se ovako. Pa gdje će mi 50 godina živi sam? Pa kontam ja ono da nije dodijala, razumiješ, sad bi valjalo. Pa nije, a sve je svađa, sve što je starija, sve je svađa. Oće mi biti drago kad ovo bude gledala. S koliko se ženio ti kad si, koliko si imao? Imao sam ja 21 godinu. A ona? Ona je imala ispod 20, 19 godina. Sidio, mlađu je našo, frajer. Voli piletinu ove čini, voli ove piletinu. Kako se? Dobra juha. Kako se zove ona? Vejda. Vejdo. Ovakvog zaljubljenog čovjeka još odavno nisam susreo i snimio. Svaka ti čast. Neš nikad ni snimiti ovako. Svaka ti čast. Bili je opet oženio da se ženiš? Ne bi opet drugi. Opet bi nju oženio. Opet nju, to svaka ti čast. Opet bi nju oženio. Svaka čast, što kaže? Jer ja sam sa njom proživio maša. Gdje si upoznan, jesmo rekao? Pa u selu je, i sela je u selo. Onda je bila najljepša cura. Pa je bila najvrednija. I bila je zgodna, lijepa, imala je sve svoje tijelo, sve je zgodno, ne mora biti ljepša. Pa svaka čast. Ovo je samo na pijaci, možeš snimiti ovakve izjave. Slušaj, ja kad ti kažem... Ovo ne pričaš ti, ovo priča srce. Srce priča. Pa srce je sudbo, ne? Svaka čast. A obraz? A obraz? Joj, sve se sasalo. Živio? Ajde. Živio. Tama, ovo je već gore. Se završilo, nema, gotovo, fajron, pijaca. O, mali, od tebi šešir koji u mene, vidi ovo. Mi smo sad braća po šeširu. Jesmo, brate, pravi. Tražio sam te vamo, kažu da udaš negdje. Otišao sam samo nešto da vidim. Jesi li vidio? Jesam, evo. Kantu? Prazna kanta. Pa šta ti je trebala kanta ili to što je u kanti? Mislio sam da ima nešto, ali nema ništa. Dobro je da ti kanta zapala. Inače, danas je pijaca malo onako tanja. Dobro si prošao. Pa dobro. Kako na tebi ime? Enes. Pozdrav od mene i Enesa sa Buvljaka iz Zenice i gledamo se u sljedećoj priči. Tačno. Živio, svako dobro i čao vam.